Эфиргэ республика оннорун көрөҕө түтүү киэһэннэн студияға Александра Черноградская үлэлиибин бу чааска. Арҕааҥҥы дойдулар Брянскайга уонна Курскайга сиэрэ суох быһыыларын көрдөрдүлэр. Владимир Путин манан сибээстээн этии оҥордо. Ньурба улууһугар патриотическай ис хоһоонноох эрэллээх тыыл кыайыыга суол диэн автопробег саҕаланна. Горнай улууһугар доруобуйатан хааччахтаах дьону адаптивнай спорт көрүҥнэригэр дьарыктанар условияны тэрийдилэр. Үөһээ Бүлүүгэ бүгүн оскуола үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар чэпчэки атлетикаҕа комплекснай спартакиада буолла. Бүгүн поэт, общественный деятель Сава Тарасов үбүлүөйдээх 90 сыла. Президент Владимир Путин Арассыыйа олохтоохторугар туһаайан этии оҥордо. Кини Америкаҕа оҥоһуллубут алта Атакамс ракета бый 19 күнүгэр уонна Великобритания Америка комбинированнай ракеталара сэтинньи сүүрбэ биирис күнүгэр Россия иһигэр Брянскайга уонна Курскайга байыаннай эбийиэктэри ытыалаата диэн иһитиннэрдэ. Итинтэн сылтаан арҕаа дойдулар күөттээн Украинаны кытары иирсээн улааппытын Путин биллэрдэ. Ракетаттан көмүскэнэр систиэмэ үлэлээн өстөөхтөр сыалы иһитиспэтилэр диэн президент биллэрдэ. Испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России. Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов. А в случае эскалации агрессивных действий будем отвечать также решительно и зеркально. Владимир Путин бу иннинэ арҕааҥҥы дойдулар сиэрэ суох быһыыларын түмүгэр ити судаарыстыбалар утары Арассыыйа сэрии сэбин туһанар толору бырааптаах диэн этэн турар. Президент бу этиитин толору өйүүрүн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Возвращение домой диэн ааттаах семинары киин куоракка ыыттылар. Онно былаас органнара уонна уопсастыбаннай түмсүүлэр байыастары, кинилэри аймахтарын кытары ыкса үлэни дьүүллэһэллэр. Көрсүһүүгэ улуустартан бэрэстэбиитэллэр, социальнай координатордар, араас тэрилтэ исписэлиистэрэ бааллар. Маннык хабааннаах семинары Сахалин, Амур областарыгар тэрийэн тураллар. Онно кыттыбыт дьон кэлэн Саха сиригэр уопуту үллэһиннилэр. Исписэлиистэр байыаннай дьайыыттан эргиллибит дьоҥҥо сөптөөх сыһыан олохтонуохтааҕын эттилэр. Ол иһигэр кинилэр уйулҕа өттүнэн бигэ туруктаах буолуулара болҕомто киинигэр сылдьыахтааҕын бэлиэтээтилэр. Биһиги байыастарбыт төннөн кэлэллэригэр бэлэм буолуохтаахпыт. Үлэ хааччыйыы боппуруоһа буоллун, социальнай реабилитация буоллун, медицинанан хааччыйыы буоллун, үлэ боппуруоһа үлэ элбэх киэҥ күүтэр. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын, биһиги бу семинарбытыгар улуустардааҕы, куораттардааҕы бэйэбит эмиэ хамаандаларбытын мунньуннубут диэххэ наада. ВКС нөҥүө биһиги бу улуустарга, куораттарга үлэлиир коллегаларбыт эмиэ бу үлэҕэ хайаан да булгуччу кыттыһыахтаахтар. Ньурба улууһугар Ийэ күнүгэр анаммыт ыйынньык иитинэн патриотическай ис хоһоонноох эрэллээх тыыл кыайыыга суол диэн автопробег саҕаланна. Бүгүн биэс нэһилиэк бэрэстэбиитэлэ Сүлэ нэһилиэгэр муһунна. Эрэллээх тыыл кыайыыга суол диэн ис хоһоонноох патриотическай тэрээһини Ньурба улууһун дьахталларын сэбиэтэ уонна Ньурба ньургуһуннара диэн анал байыаннай дьайыы байыастарын кэргэттэрин түмсүүлэрэ сүрүннээн иилээн-саҕалаан тэрийэ сылдьаллар. Бу патриотическай автопробег номнуо үһүс нэһилиэккэ сүрэҕэ тиийэн барыта биэс нэһилиэги түмтэ. Ол курдук автопробег чэрчитинэн бастатан туран бу нэһилиэктэр женсоветтара бээлэрэ харчы түмэн хомуйан биэрэллэр. Маны таһынан бу автопробег кыттыылаахтара эбиэттииллэр баһын бир ыраах дэриэбинээтийэн бир мантыкабыт төлөбүрдээх иннигинэн холобур хас нэһилиэк аайы иһин ботуччу үп киирэ турар СВО фондатыгар улуус киэнигэр. Манна Ньурба куораттан уонна Сүлэ Күндээдэ Дьиикимдэ Ньурбачаан Өҥөлдьө нэһилиэктэриттэн дьахталлар сүбэлэрин кыттыылаахтара көхтөөх кэрэҥэрдэр түмүстүлэр. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан тэриллибит Ньурба куоратын көмүскэл иистэнэр сыаҕа тикпит араас обмундированиетын сылаас таҥастарын илдьэн тэрээһин кыттыылаахтарыгар көрдөрдө. Халыҥ истээх таҥаска диэн оҕолорго бу маннык көмүскэл диэн логотиптаах туох толстовкалар, баккылар тигилиннилэр. Хахалыы быһахха биһиэхэ дөйбүүр наада диэбиттэрин бу оҥордубут. Дөйбүүр били оҕолорго хаха быһаҕын кытта бииргэ өйдөһө дьалларыгар. Хас биирдии нэһилиэк делегацията бэйэтин үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрдэ. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дьиэ кэргэттэригэр туох көмө оҥоһулларын кэпсээтэ. Хотуртааҕыта. Субботниктааммыт биһиги 288 куб оттук маһы бэлэмнээтибит уонна 36 ыалы хааччыйаммыт мастарын киллэрэн биэрдибит. Ол таһынан билигин ИРУга ити муус таһа сылдьабыт. СВО-ҕа үлэнэһилиэнньэттэн 13 оҕо сылдьар. Икки оҕобут суох, ол иһин былаана бартын тиксиһэн оҕолорбутугар былырыын уонна быйыл эмиэ посылкаба оҥорон ыыталларбыт туох баарынан бартын күн аайы үлэлиибит СВО өттүтүнэн. Патриотическай автопробег кыттыылаахтара маннык нэдиэлэ ахсын хастыы да нэһилиэги хабан үлэлии сылдьаллар. Кэлэр нэдиэлэҕэ ыраах Маалыкай түбэтин нэһилиэктэрин түмэр тэрээһини Малдьаҕарга ыытыахтара. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Саха сирин психологтара иккис күнүн практическай психология уонна тирээн турар кыһалҕалаах боппуруостары быһаарар тэрээһиҥҥэ муһуннулар. Форум сүүстэн тахса уйулҕа үлэһиттэрин түмтэ. Манна анал байыаннай дьайыы бара турар кэмигэр нэһилиэнньэ уйулҕатын харыстыыр, ону таһынан үлэтэ суох сылдьар дьоҥҥо көмө туһунан кэпсэттилэр. Исписэлиистэр хаачыстыбалаах психологическай көмө диэн тиэмэҕэ дакылаат аахтылар. Күн иккис аҥарыгар анал байыаннай дьайыы кэмигэр нэһилиэнньэни уйулҕа хамсаабатыгар үөрэтэр семинар-практикум буолла. Форум ыла торуга диэн именно бу специалисттары, бу психолог, республика психологтарын түмэн биһи манна именно биир ыаллаах туруктаах бары иһин биир үлэлиибит нэһилиэнньэ туһугар диэн. Онтон кутары бу МЧС направление өттүнэн буоллун, паводоктар, психолого-спасательная служба да өттүнэн ити биһиэхэ главный муниципальный психолог диэн тэриллибитэ. Онно үс райоҥҥа, ити Хаҥаласка, Аммаҕа уонна Намҥа. Арассыыйаҕа бэлиэтэнэр Ийэ күнүн көрсө бүгүн Саха сиригэр элбэх оҕолоох ийэлэргэ судаарыстыбаннай наҕараадалары туттардылар. Өрөспүүбүлүкэ ийэлэрин бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков эҕэрдэлээтэ. Үрдүк наҕараадалары 11 улуустан кэлбит 50 оҕолоох ийэлэр ыллылар. Икки ийэ Дьоруой ийэ ааты, үс ийэ ийэҕэ үрдүк махтал бэлиэни, 11 ийэ ийэ албан аата иккис уонна үһүс степеннээх бэлиэлэри туттулар. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Саха сирэ элбэх оҕолоох, дьиэ кэргэттэрдээх эрэгийиэҥҥэ киирсэринэн киэн туттабыт. Бу биһиги киэн туттуубут эрэ буолбатах, инникибит буолар диэн эттэ. Үөһээ Бүлүүнү амыттаһан дьабын. Уон оҕолоохпун. Бэйэм туобуйабын, туобуйаны иһэлигиттэн. Омиосия диэн баһаам үөрүүлээх. Уон оҕо диэн элбэх по. Иитээһинэ. Оҕонньорум көмөлөһөр. Оҕонньорум аҕата көмөлөһөр. Воспитание былаана барыта бары бииргэ. Бары бииргэ мустан олоробут. Онно манна кэпсэтэбит, хайыбыт. Киин куоракка педагогическай, естественнай, научнай форум түмүктэннэ. Манна Дьокуускай куорат учууталлара, иитээччилэр, методистар кытыннылар. Кинилэр уһуйаан саастаах оҕоттон саҕалаан, устудьуоннарга тиийэ естественнай наука хайысхатыгар үөрэтэр проектары билиһиннэрдилэр. Маны таһынан бастыҥ экспертэр учууталларга үөрэх сайдыытыгар оҕо өйүн сайыннарыыга анаммыт лекциялары, семинардары ыыттылар. Форумҥа үөрэх кыһатын тыһыынчаттан тахса учуутала кытынна. Оҕолор хас биирдии холобур манна детсадтар эҥин элбэхтик үлэлэрин көрдөрөллөр. Ол олус үчүгэй. Тоҕо диэтэхпитинэ, биһиги буоллаҕына оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн науканан дьарыгырдахтарына, улахан класстарга тахханнар өссө элбэх үчүгэйи хайындыахтарын сөп үчүгэйдик. Уонна ону таһынан инженернай, элбэх наука өттүгэр хайысхалаах үөрэххэ тардыһаннар киириэхтэрин сөп. Ол туһугар бу форум ыытыллар. Манна элбэх эксперттар, ону таһынан институттар, учуонайдар кытталлар. Инньэ гынан таһымнара олус улахан. Тиис ыарыыта тарҕаныытын аччатыы, тииһи аныгы ньыманан эмтээһин уонна эрдэттэн харыстааһын. Бу туһунан республика эмчиттэрэ регионнар икки ардыларынааҕы конференцияҕа кэпсэттилэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр лабораторнай корпуһугар буолбут тэрээһиҥҥэ коллегам Екатерина Аммосова ырытта. Тымныы тыйыс айылҕа иһэр ууга фтор аҕыйаҕа минньигэс ас дэлэйбитэ, онтон да атын төрүөттэн тиис атаҕа харааччы сиэнэн, устунан туллараҥнаан ириҥэрэн, сүллэччи иһэн уот абытай ыарыыта буулуур. Саха сирин хас биирдии олохтооҕо тииһигэр кариес үөскүүр, миилэтэ ыалдьан, куртаҕа оһоҕоһо мөлтүүр. Били инники эрэ тиистэринэн ыстыыр буоллахтарына миилэ нагрузкатын кыайбат. Уонна онно зубной камень үөскүөн сөп, ону били туохтаан раздражайдаан миилэ аллараа түһэн биэрэр. Оччоҕуна били пародонтит буолар, холобур тиистэрэ төһө даҕаны доруобай сыалай буолбутун иһин миилэтэ куһаҕан ыалдьар буоллаҕына тиис хамсаан эмиэ түһүөн сөп. Онон тииһи эмтээһин уонна харыстааһын туһунан стоматологтар конференцияҕа олохтоохтук ырыттылар. Киһи сонньуйара диэн билигин Саха сирин оҕотун 80 бырыһыана тииһэ мөлтөх. Инньэ гынан оҕо тииһин кыра эрдэҕиттэн суунар, сайҕанар үөрүйэхтэниэхтээх. Холобура, олох 6 ыйыгар оҕо тииһэ таххар диэн буоллаҕына, билигин уже тииһэ таххар оҕо киэнэ эрдэлээбит. Сорох оҕолорго 4 ыйдарыттан тиистэрэ уже таххан барар. Ол иһин инник случайдарга кэлэн көрдөрүөххүтүн наада. Зубной паста щетката эмиэ сааһыттан уларыйан биэрэр. Самая основной причина гигиенаҕа сытар. Араас паста, онтон да атын суурадаһын элбэҕинэн элбэх эрээри, тыа сиригэр тииһи эмтээһин билигин даҕаны кыайтарбат. Улуус киин балыыһаларыгар эрэ көрөллөр-истэллэр. Стоматологтар суһал биригээдэлэри кытта Арктика нэһилиэктэригэр тиийэллэринэн тиийэллэр. Ити гынан баран сыл баһыгар-атаҕар сылдьартан тиис миилэ үтүөрэ охсубат. Холобура, врач-стоматолог ортопед, ортодонт, врач-стоматолог детский диэннэр суохтар. Вот ол өҥөлөрө, конечно, ол улуустарга ограниченный буолар. Ол ити мобильный бригадалар баран ол ону восполнить гынан. Биһи региоммутугар буллааны фтор тиийбэт, ол иһин буллааны биһи фторирование диэн оҥоруохтаахпыт для профилактики, первичная профилактика дэнэр тиис ыарыытын ол онон күүскэ дьарыктаныахпытын дааны тон дьарыктанабыт уонна сиэн тугубутун өссө күүһүрдүөхпүтүн дааны. Бөҕө кытаанах тиис кэчигирээтэҕинэ киһи этэ-сиинэ бүтүннүү чэгиэн, доруобай буолар. Ол иһин стоматологтар эрдэттэн харыстыыр уонна эмтиир үлэни күүһүрдүөххэ диэн конференцияҕа быһаардылар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Саха сиринээҕи баһаары утары охсуһар тыа харыстабылын авиацията 80 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу бэлиэ күн Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбата тэриллибитэ 85 сылыгар сөп түбэстэ. Бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэҕэ ойууру баһаартан харыстыыр авиация 21 салаатыгар 700-тэн тахса киһи ааҕыллар. Кэлэр 3 сыл иһигэр тустаах халааны 26-га диэри элбэтэн, үлэһит ахсаана барыллаан тыһыынчаҕа диэри тиийиэ. Эһиилги сылга, 25 сылга биһи бу истэрбитинэн 2 миллион 700 хачча биллэн өссө 5 авиаотделение тэриллиэхтээх 3 сыл устата. Она этиэхпин баҕар онтон бу тимир кынаттаах уолаттарбытыгар итиистиҥ эҕэрдэ хаамый бастакыннан баһаарга кинилэр тиийэллэр, парашютунан түһэллэр, үлэни ыыталлар, онтон дьэ атын күүстэр кэлэллэр. Онон туох баһаар өттүгэр балаана хаамый наадалаах биһиэхэ тэрилтэ, онно Саха сиригэр бачча улахан региоҥҥа буоллаҕына хаамай туһаҕа барар бу айылҕа харыстааһыныгар. Сунтаар улууһун аҕа сүбэтэ уол оҕону иитиигэ анал бырайыагынан үлэлииллэр. Ол курдук баай барыылаах сэтинньи ыйыгар оскуола оҕолорун муҥхаҕа илдьэ сылдьыбыттара. Онтон бу сырыыга идэһэни бэлэмнииргэ үөрэттилэр. Сунтаар улууһугар сылгы иитиитинэн дьарыктанар биир бөдөҥ хаһаайыстыбаҕа 21 уол оҕо убаһа идэһэтин астааһын ньыматыгар, быраабылатыгар үөрэннилэр. Тэрийээччилэр сылгыны хаһааҕа тутан киллэрииттэн саҕалаан тиһэҕэр диэри ымпыгар-чымпыгар тиийэ көрдөрдүлэр. Оҕолор үлэ хаамыытыгар кыттыһан интэриэстэрэ сытыырхайан бүтэһигэр олус сатабыллаахтык дьаһанан икки убаһаны бэйэлэрэ астаатылар. Дьэ бу убаһа сиин хаана убаһан баһан эрэбит. Ону маны дьэ бу улахан эмп буолар диэн былыр былыргыттан иһэн кэбиһээннит. Идэһэлэргэ хас төрдүстээн сылдьабын үчүгэй. Убаһа өлөрөлөрүн хаан көрдүм. Олохун тирэһин этэ, үчүгэй баа этэ. Идэһэ өлөрүүтүгэр эһээм бу маннык быһах биэрбитэ. Манна наһаа үчүгэй. Хаан иин испитим. Тус тус тустааһуу курдук амтаннаах. Хаана аҕыйах дьоҥҥо олус туһалаах дииллэр, оннуттан ону бэйэбинэн билэбин. Оттон дьэ бу маннык өлбөт мэҥэ уутуттан биһиги эмиэ аккаастаммаппыт уонна эмиэ иһэн кэбиһэбит. Тэрээһин кэмигэр уолаттар эр киһи быһыытынан күрэс түһүлгэтин тэрийэн ытыыга уонна хапсаҕайга кииристилэр. Кыайыылаахтар убаһа быарынан, ойоҕос этинэн наҕараадаланнылар. Ону тэҥэ хас биирдиилэрэ биир бакыат муҥунан эт тутуурдаах буоллулар. Идэһэ өлөрөрүгэр элбэҕи биллим. Бастаан кэлэммин интириэһиргээммин кэллим. Ону Бу ынырык элбэх быраабылалаах эбитэр отделка ынырык өйдөөтүм курдук эрээри ынырык сөбүлээтим эһэм наһаа интэриэһиргээн тохтоотум кытынным үчүгэй. Маннык төрүт үгэскэ уһуйуу үлэ үөрүйэҕин иҥэрии олус наадалаах. Бу кэннэ оҕолор тыа хаһаайыстыбатыгар интэриэстэнэллэр уонна идэһэни бэлэмнээн биэриигэ өҥө оҥорооччулар эмиэ бааллар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Айхал! Уруй! Айхал! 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 Горнай улууһугар доруобуйаттан хааччахтаах дьону адаптивнай спордунан дьарыктанан, чөл олоҕу тутуһан чэгиэн-чэбдик буоларга дьулуһаллар. Физическэй култуураны уонна маассабай спорду сайыннарыы киин уонна улуус дьаһалтата былырыыҥҥаттан Александр Агеев аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар адаптивнай спорт көрүҥнэригэр дьарыктанар условияны тэрийбиттэрэ. Нэдиэлэҕэ анаммыт икки күҥҥэ улуустааҕын бэлииттэр остуолларын кыттыылаахтара доруобуйаларынан хааччахтаах дьон күнүһүн остуол оонньууларыгар, киэһэтин олорон эрэ волейболга дьарыктаналлар. 63 хаарыгар сылдьар Евдоким Григорьев сүүрбэттэн тахса сыл улууһун чиэһин араас күрэхтэһиилэргэ көмүскээн кэллэ. Доруобуйатын көрүнүүгэ, эмтэниигэ маннык остуол оонньуулара туһалаахтарын бэлиэтиир. Уонна бу били хаҥа бу оонньуу туохтан көрүнэ кэллим ити хаҥа хаҥа оонньуу истэммин ону остуол оонньуутугар онно кэлэн холонон көрөөрүбүн кэллим кэллим. Новос, Хорунхол, Кульбут, Закалла, Шальфорд диэн остуол оонньууларыгар дьарыктар былаан быһыытынан ыытыллаллар. Манна сүрүн инструктор Иннокентий Кардашевскай сүбэ-ама биэрэр. Бу спорт көрүҥнэригэр былырыыҥҥыттан республика иһинэн, ону ааһан атын регионнары кытта куйаар ситиминэн дистанционно күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Биһи бу алта оонньуулаахпыт, онтон бу биир көрүҥмүт шоудаан диэн. Бу доруобуйаны хачыктааһын туохха олоҕун эрэ оонньуурга үчүгэй. Бу манна бу оонньууга бу крестик нолик манна буоллаҕына биир туох крестик буоллаҕына ол киһи кыайар или нолик буоллаҕына ол киһи кыайар. Онон такуйдаан оонньуур маннык. Биһиэхэ инбэлииттэр обществоларыгар спорт школа уонна дьаһалта бу маннык биһиэхэ объектары көрөллөр. Бу спорт көрүҥэ барытыгар ким хайдаҕы дьарыктанара сөп. Чөл олоҕу тутуһуу, сөптөөхтүк, систиэмэлээхтик ыытыллар дьарыктар хайаан даҕаны, хайа баҕар сааска сыыйа туһана аҕалаллар. Маны таһынан бу спорт көрүҥнэрэ эһиил ыытыллыахтаах Манчаары оонньуулара киирэннэр, интэриэһи өссө күүркэтэллэр, көҕүлүүллэр. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Үөһээ Бүлүүгэ бүгүн оскуола үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар чэпчэки атлетикаҕа комплекснай спартакиада буолла. Уопсай сүүрбэ оскуолаттан кыттааччылар кэллилэр. Үс хоһуун стадион чэпчэки атлетикаҕа манеһа бүгүн толору оҕо аймах буолла. Кыргыттар биэһон үс сүүс уонна балтараа тыһыынча, уолаттар биэһон үс сүүс уонна икки тыһыынча миэтэрэҕэ сүүрдүлэр, түөртүү буолан эстафетаҕа куоталастылар. Үөрэн саҕалаабытым дьэ хэттис класспыттан. Оттон ким бараҕа түспүтэ кыратай. Оттон иккистээн былырыыҥҥыттан эмиэ чилэн саҕалаатым. Баатылыттан үһэ алта буолан кэллибит. То үс уол, үс кыыс буола. Мен хипне үс үстээх үһүрэн бүттүм. То иккис миэстэ боллу. То бас миэстэ болбут уол эмиэ баатыл сылдьар. Син бэккэ үрдүү дьаһанаатым. Дүллүкүттэн аҕыс үөрэнээччи кытта сылдьар. Кинилэри бу күһүҥҥэттэн Саха Республикатын үөрэҕириитин, физическэй культуратын уонна успуордун туйгуна Сардана Тусаховна эрчийэр. Уонна биохимметрага биэҕэ Иванов Сергей бастакы миэстэ буолла уолаттарга. Ал биохимметрага кыргыттарга Санникова Алина үһүс миэстэ. 300 метрэҕэ Санникова Алина бастакы миэстэ. Иванов Сергей эмиэ бастакы миэстэ буоллулар. Онон пока результаппыт үчүгэй курдук. Билигин эбиэт кэнниттэн икки тыһыынчаны уонна балтараа тыһыынча уонна эстафета, смешанная эстафетаны кэтэһэбит. Үөрэх салалтатын тэрийиитинэн уопсайа успуорт 16 көрүҥэр маннык күрэх күһүҥҥүттэн сааска диэри биирдиилээн оҥоһуллар. Оҕолорго чөл, чэгиэн олоҕу тутуһарга эбии дьарык буолар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Ат спордугар саҥа саҕахтар арыллаллар. Федерация салайааччыта Александр Свинобоев аатырбыт Арассыыйа жокейын Магомед Капушевы кытта конный спорт биэриитигэр ыалдьыттаата. Итиэннэ анал сөбүлэҥ түһэрсэн, бу ханаал үлэһиттэрэ эһиил Саха сиригэр кэлэн биэрии усталларын кэпсэттилэр. Маны тэҥэ федерация үлэһиттэрэ Краснодар куоракка ат сүүрдүүтүн күрэхтэһиилэрэ хайдах ыыталларын көрөн, опыт атастаһан кэллилэр. Быйыл намнар аттара Diamond Gold Star Надежда России диэн биир улахан күрэхтэһиигэ үһүс миэстэ буолан, Россия да таһымыгар тэҥҥэ киирсэр кыах баарын дакаастаабыта. Улуус федерациялара күүскэ үлэлэһэн, эһиил Саха сиригэр 16 саҥа ат күрэхтэһэ кэлиэхтээх. Онон саҥа ат сүүрдүүтүн сезона өссө интэриэһинэй буолара күүтүллэр. Вершиной. Diamond Gold Star туһунан кырата кэпсиир буоллахха, Diamond Gold Star-ты биһиги былырыын күһүн убаһа даан ылбыппыт балтаралааҕар. Бу сезоҥҥа биэстэ сүүрдэ, биэстэ сүүрэн биирдэ кыайда, уонна түөртэ призовой место буолла. Надежда Россия самый Россия самый чулуу аттара эдэр иккилээх аттыктардар киирдэхтэрэ дии. Онно аппыт икки ат кэнниттэн Донской завод кэнниттэн үһүс кэллэ. Онон биһигини барыбытын үөртэ, саха дьоннору үөрдүлэр-көттүлэр буолуо. Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата биэһэн сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Үйэ аҥарын иһигэр оскуола сүүһүнэн музыканы, худуоһунньугу, үҥкүүһүтү чочуйан таһаарда. Билигин манна 900-тэн тахса оҕо искусствотын кэрэ эйгэтигэр уһуйаллар. Бастакы нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччылара фортепиано, норуот инструмена, үҥкүү, музыка теорията, фольклор, ырыа, хор салаатыгар үөрэтэллэр. Коллектив уонна үөрэнээччилэр үбүлүөйдээх сылы көрсө бырааһынньыктааҕы кэнсиэркэ бэлэмнэнэллэр. Сакы нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата биэһэн сыл тухары оҕолору кэрэ эйгэҕэ үөрэтэн, такайан кэллибит. Онон бука бары ыалдьыттары, куорат олохтоохторун, төрөппүттэрбитин, оскуоланы бүтэрбит выпускниктарбытын, бука барыгытын биһиги бу юбилейдаах концерпитигэр үөрүүнү кытта ыҥырыахпытын баҕарабыт. Кэнсиэр буолар сирэ Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар аккерларынааҕы доҕордоһууларын киинигэр ахсынньы икки күнүгэр киэһэ биэс чаастан буолар. Баргытын үөрүүнү кытта күүтэбит. Бүгүн поэт, общественный деятель Савва Тарасов үбүлүөйдээх 90 сылын түмүктүүр тэрээһиннэрэ киин куоракка ыытылыннылар. Онон Горнай улууһун халыҥ делегацията кэлэн кыттыыны ылла. Сиһилии бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Саха сирин өрөгөйүн ырыатын ааптардарыттан биирдэстэрэ народнай поэт, уопсастыбаннай деятель, биллиилээх суруналыыс уонна талааннаах тылбаасчыт Савва Иванович Тарасов төрөөбүтэ быйыл тоҕуһуон сыла. Кини аатын ааттатыыга, айар үлэтин үйэтитиигэ анаммыт араас тэрээһиннэри сыл устата киэҥ далааһыннаахтык ыыттылар. Бүгүн Саха саарына Сааба диэн кинигэни сүрэхтээтилэр. Саҥа таһаарыыга Сааба Иванович биир идэлээхтэрэ, доҕотторо, үөлээннээхтэрэ суруйбут ахтыылара түмүллэн киирдилэр. Кинигэни поэт аймаҕа, учууталлар учууталлара, суруналыыс Александр Тарасов хомуйан оҥордо. Аҕабын бэс сааһын көрсө бэрт ыраатта таһаарар сыаллаах этибит. Ол кинигэбит хомуйуох иһин сүтэн иҥэн хаалан бу иккистээн тоҕуон сааһыгар хомуйдубут. Саабы Иванович үлэлээн олорон ааспыт олоҕо кини үөлээннээхтэрэ, биир идэлээхтэрэ, журналистар, онтон да атын чугас аймах билэ дьонноро наһаа үчүгэй истиҥ ирэх ахтыылары суруйдулар. Салгыы Саха сирин уопсастыбаннаһа Саха тыйаатырыгар муһунна. Манна поэт төрөөбүт дойдутугар Горнайга буолбут суолталаах тэрээһиннэринэн түмүктүүр киэҥ мунньах ыытылынна. Ол курдук улуус ыһыаҕа кини төрөөбүт нэһилиэгэр Холоҕон нэһилиэгэр ыытыллыбыта. Быйыл Холоҕон суола ремоннанна, муосталар ремоннаннылар, многофункциональный центр ремона ыытылынна. Уоннаттан хаҥа школа тутуутугар проега оҥоруутун хаҕалаатыбыт. Мунньаҕы сэргэ поэт олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын билиһиннэрэр быыстапка турда. Манна кини төрөөбүт дойдутун, олоҕун суолталаах түгэннэрин көрдөрөр сэдэх хаартыскалар дьон дьүүлүгэр таҕыстылар. Бу хаартыскалары буоллаҕына биһи дьонноруттан уонна Савва Иванович Тарасов аатынан биһиэхэ музей бар. Ол музейтан сороҥнубуппут. Кини төрөөбүт алааһыттан саҕалаан өрөгөй ырыатын гар үлэлэспит. түгэниттэн киирэн тураллар. Народнай поэт Сава Тарасовка анаммыт дьоро күн кини айымньыларынан, ырыа буолбут хоһооннорунан таҥыллыбыт литературнай, музыкальнай дьүһүйүүнэн түмүктэннэ. Лилия Уваровская, Григорий Хлопков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күнү түмүктүүр хонуммут итинник, көрсүөххэ диэри.